Students, I'm your English teacher Noor Muhammad, and today I'm going to read out and translate the lesson A Long Walk Home. Literally it means घर तक का लंबा पैदल सफ़र, घर तक लंबी चहलकदमी. Let me read out the first sentence of this lesson. I grew up in the south of Spain in a little community called Estepona. I grew up, मैं बड़ा हुआ, in the south of Spain, स्पेन के जनूब में, in a little community, एक छोटी सी बस्ती में, called, जिसको कहा जाता था, Estepona, Estepona. I was 16, मेरी उम्र 16 साल थी, when one morning, जब एक सुबह, my father told me, मेरे अब्बू ने मुझे बताया, I could drive him, कि मैं उन्हें गाड़ी चला कर ले जा सकता हूँ, into a remote village, एक दूर गांव में, called Mijas, जिसका नाम मीहस था, about 18 miles away, तकरीबन 18 मील दूर, on the condition, इस शर्त पर, that I take the car, कि मैं गाड़ी को लेकर जाऊँगा, to be surfaced, मुआयना कराने, मुरम्मत करवाने, at a nearby garage, करीबी एक मोटरखाने में. Having just learned, चूँकि मैंने अभी अभी सीखा था, to drive, गाड़ी चलाना, and hardly ever having the opportunity, और मुझे बमुश्किल मौका मिला था, to use the car, कार को इस्तेमाल करने का, I readily accepted, मैं फ़ौरन ही तैयार हो गया, मैं फ़ौरन ही राज़ी हो गया, मैंने फ़ौरन ही ये शर्त मान ली. I drove dad into Mijas, मैं अब्बू को मीहस लेकर गाड़ी में बिठा के लेकर गया, and promised, और वादा किया, to pick him up, कि मैं अब्बू को आकर उठा लूँगा, at 4 PM 4 बजे. Then drove, और फिर मैं गाड़ी चला के ले गया, to a nearby garage, एक करीब ही मोटरखाने में, and dropped off the car, और कार वहीं पे छोड़ दी. Because I had a few hours to spare, चूँकि मेरे पास चंद घंटे बच गए थे, I decided, मैंने फैसला किया, to catch a couple of movies, कि मैं तकरीबन 1-2 मूवीज़ देख लूँगा, फिल्में देख लूँगा, at a theater, एक सिनेमा घर में, near the garage, जो कि मोटरखाने के करीब ही था. However, ताहम, I became so immersed, मैं इतना खो गया, in the फिल्मों में, that I completely lost track of time, कि मुझे बिल्कुल भी वक्त का एहसास ना रहा. When the last movie had finished, जब आखिरी फिल्म ख़त्म हुई, I looked down, मैंने नीचे देखा, at my watch, अपनी घड़ी को. It was 6 o'clock. ये 6 बजे का वक्त था. I was 2 hours late. मैं 2 घंटे लेट हो गया था. मुझे 2 घंटे की ताख़ीर हो गई थी. I knew Dad would be angry. मुझे मालूम था अब्बू खफा होंगे, अब्बू नाराज़ होंगे, अब्बू गुस्से में होंगे. If he found out, अगर उन्हें मालूम हो गया, I had been watching movies, कि मैं फिल्में देख रहा था. He had never let me drive again. He would never let me drive again. वो मुझे कभी भी दोबारा गाड़ी चलाने नहीं देंगे. I decided, मैंने फैसला किया, to tell him, कि मैं उन्हें बताऊंगा, that the car needed, कि कार को ज़रूरत थी, some repairs, कुछ मुरम्मत की, and that, और ये कि they had taken longer than it had been expected, और इन मुरम्मतों पे तवक्को से ज़्यादा वक्त लगा. I drove up to the place, मैं गाड़ी चलाकर उस जगह ले गया, where we had planned, जहाँ पे हमने मंसूबा बनाया था, हमने प्लान किया था, to meet, मिलना, and saw dad, और मैंने अब्बू को देखा, waiting, कि वो इंतज़ार कर रहे थे, patiently, बड़े सब्र के साथ, on the corner, एक कोने में. I apologized, मैंने माफ़ी मांगी, for being late, देर से आने की, and told him, और उसे बताया, that, और उन्हें बताया, that I had come
that I would come, کہ میں آ جاتا as quickly as I could, اتنی جلدی جتنا ممکن ہوتا. But the car needed some major repairs, لیکن کار کو کچھ بڑی مرمتوں کی ضرورت تھی. I'll never forget, میں کبھی نہیں بھول پاؤں گا, the look, اس نگاہ کو, اس نظر کو, he gave me, جو انہوں نے مجھ پہ ڈالی. جس نگاہ سے مجھے میرے ابو نے دیکھا, اس نگاہ کو کبھی نہیں بھول پاؤں گا. I'm disappointed that you feel you have to lie to me, Jason. I'm disappointed, مجھے مایوسی ہوئی ہے, that you feel, کہ تم یہ محسوس کرتے ہو, تم یہ سوچتے ہو, you have to lie to me, Jason, کہ تمہیں مجھ سے جھوٹ بولنے کی ضرورت ہے. What do you mean? I'm telling the truth. کیا مطلب آپ کا ابو؟ میں سچ کہہ رہا ہوں. Dad looked at me again. ابو نے دوبارہ مجھے دیکھا. When you didn't show up, جب تم نہیں آئے تھے, I called the garage. تو میں نے گیراج میں فون کیا. To ask, پوچھنے کے لیے, if there are any problems, کیا کوئی مسئلہ ہے. And they told me, اور موٹر خانے والوں نے, گیراج والوں نے مجھے بتایا, that you had not picked up the car, کہ تم نے آ کر کار وہاں سے لی ہی نہیں ہے. So you see, اب تمہیں معلوم ہوا, تم نے دیکھا. I know there were no problems with the car. مجھے پتا ہے کار کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں تھا. A rush of guilt, جرم کا ایک احساس سا, ran through me, میرے پورے وجود میں دوڑ گیا. As I, جو ہی میں نے, feebly, آہستگی سے, کمزور انداز میں, confessed, اعتراف کیا, my trip, اپنے جانے کا, to the movie theater, سنیما گھر کو, and the real reason, اور اصل وجہ کا, for my tardiness, اپنی تاخیر کی. Dad listened intently. ابو نے بڑے غور سے سنا. As sadness passed through him, اور ان کے پورے وجود پہ اداسی چھا گئی. I'm angry. میں ناراض ہوں. Not with you, but with myself. تمہارے ساتھ نہیں, میں اپنے ساتھ ناراض ہوں. You see, تم نے دیکھا, تمہیں معلوم ہے, I realize, مجھے احساس ہوا ہے, that I have failed as a father, کہ میں ایک باپ کی حیثیت سے ناکام ہو گیا ہوں. If after all these years, کہ اتنے سالوں کے بعد بھی, you feel, کہ تم یہ سوچتے ہو, تم یہ محسوس کرتے ہو, you have to lie to me, کہ تمہیں مجھ سے جھوٹ بولنے کی ضرورت ہے. I have failed, میں ناکام ہو گیا ہوں. Because I have brought up a son, کیونکہ میں نے ایک ایسے بیٹے کو پروان چڑھایا ہے, کہ میں نے ایک ایسے بیٹی کی تربیت کی ہے, who cannot even tell the truth to his own father, کہ جو اپنے باپ سے بھی سچ نہیں بول سکتا. I'm going to walk home now. اب میں پیدل چل کر گھر تک جاؤں گا. And contemplate, اور سوچوں گا, فکر کروں گا, where I have gone wrong, کہ مجھ سے کہاں غلطی ہوئی ہے. All these years, ان تمام سالوں پہ جو میں نے تمہاری تربیت پہ لگائے ہیں. But Dad, it's 18 miles to home. لیکن ابو, یہ تو 18 میل کا فاصلہ ہے گھر تک. It's dark. اندھیرا ہے, رات ہو گئی ہے. You can't walk home. آپ پیدل چل کے گھر تک نہیں جا سکتے. My protests, میرے احتجاج, my apologies, میری معافیاں, and the rest of my utterances, اور میری باقی ماندہ باتیں, were useless, وہ بے سود, بیکار, بے فائدہ ثابت ہوئیں. I had let my father down. میں نے اپنے باپ کو مایوس کر دیا تھا. And I was about to learn, اور اب میں سیکھنے ہی والا تھا, one of the most painful lessons of my life, اپنی زندگی کے سب سے دردناک ترین درسوں میں سے, سبقوں میں سے ایک سبق. Dad began walking home,
Dad began walking along the dusty roads. अब्बू ने पैदल चलना शुरू कर दिया गर्द आलूद सड़कों के साथ साथ. I quickly jumped in the car. मैंने फ़ौरन ही छलांग लगा के कार में सवार हो गया. And followed behind, और अब्बू के पीछे पीछे आता रहा. Hoping, इस उम्मीद पे he would relent, कि वो नरम पड़ जाएंगे. I pleaded, मैं मिन्नत समाजत करता रहा. All the way, सारे रास्ते. Telling him how sorry I was. उन्हें बताता रहा कि मुझे बहुत अफसोस है, कि मैं बहुत शर्मिंदा हूँ. But he simply ignored me. लेकिन बस उन्होंने मुझे बिल्कुल ही नज़रअंदाज कर दिया. Continuing, जारी रखा अपना सफ़र. On, continuing on, जारी रखा अपना सफ़र. पैदल चलना. Silently, खामोशी के साथ. Thoughtfully, सोचों में खोते हुए, सोचों में गुम, फिक्र में. And painfully, और दर्द के साथ. For 18 miles, 18 मील तक, I drove behind him. मैं उनके पीछे गाड़ी चला के आता रहा. Averaging औसतन about 5 miles per hour, तकरीबन 5 मील फी घंटा. Seeing my father, अपने बाप को देखकर, in so much physical, इतने ज़्यादा जिस्मानी and emotional pain, और जज्बाती दर्द में, was the most distressing, ये सबसे परेशान कुन and painful, और दर्दनाक experience, तजुर्बा था that I have ever faced, जिससे मैं कभी गुजरा हूँ. अपने बाप को इतने ज़्यादा जिस्मानी और जज्बाती दर्द में देखना मेरे लिए सबसे ज़्यादा तकलीफ़ देह और सबसे ज़्यादा दर्दनाक तजर्बा था जो मैंने कभी भी जिसमें से मैं गुजरा हूँ. However, ताहम, it was also the most successful lesson. ताहम, ये सबसे कारगर, सबसे कामयाब दरस भी था, सबक भी था मेरे लिए. I have never lied to him since. उसके बाद मैंने अपने अब्बू से कभी झूठ नहीं बोला. That's it, kids. I hope you have enjoyed it, and I hope you have learned something out of it. Thank you very much. Allah Hafiz.